Nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore. Hiba nyizeh langsa, Abüdongba Jisu Khrista mübünung, Tsingrangba-nü ihsa apüm khyang bekhyah atsa, tsatsa atsa, müwajücho khu, akhudi ihsa lümdrümba, Tsingrangba khyang du anengse khüdi chi amüla jüre. Alaa tsü, yudsirüti khütoi, ihsa alicha müdüm papa, kushirü papa, thsange. Nührü dangkhidangnang thraze khunü, chenge dashi, Abüdongba Jisu Khrista yu, ihsa te changdachehnung tsü, tsangnang müko müro phamüling mütsaba rocho nengdang, nührü apüm te künyangre, Tsingrangba-nü, nührü kukhi, nübi akang, amülung apüm alaa müwajüng. Shomülang, Tsingrangba yu khüdu, Mark-nü thracho, akhi keh, arüh 22 lanü 25 la, tu yo liro, hütsülanü Tsingrangba yu khüdu, khinü, changdaba, hiba shibülung changkanü ronung, dangkhidangnangre. Amichahba, akohrü kang Tsingrang, hiba nyizeh lang bekhyah atsa shulüm nü khyang du anengse khüdi chi amüla jüre. Thalinü, nü yu nyichonung nünü tsatsa atsa müwajücho nü khyang anengse amüla jüre. Ihrü lümdrümba, nü yu khüdu nyichonung mükapde, along müzi apüm nünü khyamüi pehjüng. Ihrü lasih king nünü khangdujüng, amünü atse khangdujüng, ako nü nengla amüwanung amüla ngunung nünü hiba yu khu ihrü hothing drong rükungba. Nü khehla biyocho dangkhidangnangre uwa Tsingrang, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ade ihsa te changdanung throchehba azengtacho, Mark-nü thracho akhi keh arüh 22 lanü 25. Mark chapter 8, verses 22 to 25. Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla hiroh-i khire. Arühnü Bethsaida lang rocho, khüde Jisu yang nüdorü nyüh khüdu noro abi chah thapüjüng pü kihchicho. Jisu-nü nüdoba tsü akhehnü shüripü yanglanü nümüi tsicho. Anütsela tsü müjü müchokehjüpü, Jisu-nü abi chah akhehnü thabo tsingdhingcho, nünü tu münguo? Nyitsarüba tsü tsungmüsupü yocho. Ho, ihnü nyitsarü ngule ta arüh singdong kyo tsehchi ngure. Jisu-nü anyüpiu nyitsarüba nüla tsü thapücho. Adela abinü thingkeh thingcho, anütse tsü kangcho ko lüpcho tsü ngucho. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü mütozah müwajüng. Hiba thsayahiya nguchi, amüla nguchiba hi ihsanü bekhyah apüm la Tsingrangba yu lanü khütang tsitsa yuchi rore. Amü ihsanü tsüdi, ihsa apüm nü thingkeh khüdu khüdu yobaba, ihsa apüm hütsü chinung shulüm, akoh ngunü shangmülita la shangre, ihsa adrong amükoh ngure, ihsa adrong akoh ngure. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba nyizeh lang hiba Bible la jükehko ihsa te thsachingyaba ako changdanyaba tsü thali thing. Anütoba te khüdubi thing ako yode abinü thingko. Tange hiba anütoba-nü ihnü nyitsarü tsü rüchi ngule ta singdong kyo rümrüm khüdi mühachi ngurü mah bala mütsitsa. Adesü Abüdongba Jisu Khrista-nü thali thabonü anütsela tsü mürejücho ako thali thing ako yode, aya, Abüdongba, ihnü adela khütang tsitsa ngule, thali thing. Adrongbi ihsanü thsamere, adrongbi ihsanü nguchimere, adrongbi ihsa sumüzebere, adrongbi khanglang shelinung tsü kangbere, adrongbi ihsa lasih king la negative thinking, amütsalang tu lümba, Tsingrangba-nü mükhyüchochehba, mahkhanglang abinü mülümcho khüdu ihsa nyitsarünü lümchehpehba, amütsalang, amütsalang du lümba, bekhyah apüm la ihsa amüi tsurünü hütsüta lümrore. Ta hütsü bekhyah Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa te yore, nünü thali tsungmüsu ting. Ihnü thalinü tikehjünung, ihnü thalinü kyangjünung, ihnü thalinü müwajünung, nü suza tali, bekhyah khüdula, nü dangkhidangnang mülalingrü roh-i, nü phamüling khyamüi müpehjürü roh-i, tange suza tali, thali ting. Sünü yocho, nü te, nünü münguchichehnung epü. Sünü yocho, nünü mükohchehnung epü. Sünü te müyo. Nü pu jangjang tsü, nü beke jangjang tsü, amükoh ngurü yola. Taze, ta hi bekhyah, Jisu Khrista-nü ihsa te yore, thali ting. Abüdongba-nü nü te tu nyingchoko, hütsüla khüta, khüta nge nguchinung. Aparü hitoi müwacho, hitoi pongro hiro, hitoi tsa tsiba tsü ngude. Nü lasih ta tsü, Abüdongba chah thali ting, tunüo khi tangrünü, hita yo lile. Nünü aparü kuthsi ko ngude, Khrista-nü nü müwajünung nyingchoko, tsinü mülichehbanü amüwanung, ninglangnü jiyüti ko nü ninglang ko. Nü amüwanung ti tsü khiting, Tsingrangba-nü nguchicho ti tsü, nührü amüwanung ti tsü ting, Abüdongba nguchi ange müyangnung. Abüdongba Jisu Khrista nguchi ange müyangnung. Nünü aparü tingde, Abüdongba-nü nü mütorü roh-i, Abüdongba-nü nü la mükhakümrü roh-i. Aparü kuthsi, aparü hon, aparü koro ngude, Abüdongba-nü la ihsa mümüwajü, Abüdongba-nü la ih mümüwajü ko nünü lümnung kohle, tange, Abüdongba amüwanung tsü ihsa apüm khyang yoba jole. Nü amüwanung ti khiting, Abüdongba-nü nü khyang sü yoba jole, bekhyah müchirüba du mahla. Khode ihsanü Mark kehla tsü thingnungnang hila, nü tobong, akang ayong, nü toba, alongdi müli, abinü limih atsingse münguting, shangrü müyangrü jünirü münguting. Khode Abüdongba Jisu Khrista la khutsicho, hütsütade, Abüdongba te akyangnung kihchicho khu, abinü yangdila nü nü müi chaduba khanglang, nü toba khyang müjü, alila yorüta konü müyajücho, nünü müngu ko yode, akhudi tingde, ihnü nyitsarü rümrüm khüdi singdong roh-i ngure, ihnü mütsitsa rümrüm khüdi ngure. Thali Abüdongba-nü, nü tsela nyümkehnü, dangkhidangnang jüba, anyüpiu thali tingho, ako yode, hiba nü tobongnü, aya, ihnü nyitsarü te adela tsitsa ngule. Singdong lidong müyamürü ihnü ngule. Ihnü ishangrüti, ako ihrü turüti, shibülung nirüti apüm ihnü ngule. Aya, Abüdongba ange müyangnung. Hiba yukheh ihsanü lümtingde, Jisu Khrista-nü, akhudi nguchiba nüla, mükohre ko ihsanü mülümnung, tange hila, adüzü anyichonung khüdu tsü, tu tu nguchi thsalenge, Abüdongba Jisu Khrista-nü anyüpiu müküp tingsohnungba, hiba adikehcho yukheh lanü ihsanü nyichore. Thali ting, Abüdongba-nü khüdubi nü lüpcho kohchehnung, abi chah zi tase kehle. Tange Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü toba te, thali ting, ako yoba tsü, hi thsayahiya nguchi. Nü nguchila amükoh nguko ko talümnü. Abüdongba Jisu Khrista-nü hila mükoh nguchirü thsae, mükoh lalingjürü thsae, mükoh müwajürü thsae. Ih amünyirü thsachonü, ih nengdang la amükoh ngurü thsae ko talümnü. Abüdongba Jisu Khrista jingte second touch. Anyüuba kihchiba. Nü anyüpiu suroba, anyüpiu müküp tingba, anyüpiu nguchi tingba. Thalinü, nührü thalinü, amütsa nengdang mah ta atsa nengdang, müküp tingba, Abüdongba-nü hütsü khenyere, Abüdongba-nü ihsa chahnü thsadaba tsü hütsü. Dangkhidangnang du dangkhidangnangrü, alaa lingba müngurü. Lüpcho kihchi du kihchirü, amüwanung müngurü roh-i kangberü, tangiang. Amüi sanü tsüti, Abüdongba Jisu Khrista-nü nüte nyingchoba tsü khodesü mümnüchanung. Abi bekhyah la abinü nyüba müipi tronung, abinü nyüba müipi khakümnung. Hiba rümrü, hiba wara lanü, nü tsicheh, nü nüchehnung shulüm, Abüdongba Jisu Khrista lümchungnü thingke amüla lile. Atünung aringnung khütoi ronge Abüdongba chah thali thing. Abüdongba-nü lüpcho kohchele. Abüdongba-nü mükhümchonung mah-o. Ihrü yang hiba wara rorü mah-o. Hiba phamüling rorü mah-o ko nünü lümthingnung kohle. Abüdongba-nü tselenü rungnüm yobacho lile. Khüta khüta nge hiba wara amütsa lanü nü khümchonung, nü müwajünung, ako nü tsüta apüm chikhinung. Chünye phamülingrü roh-i, chünye alongri suro mütorü roh-i, chünye amürarünü shütipü, khüta mütsa wüliro limih mütsachehpü, palu kutotipü, palu kupoki pümnge, atünung aringnungnü jingpü, khi dusü khuchi khanglang, khi dusü yangrü chikhang, aya, ihrü kukhi la hi amütikeh tikehrü mah-o. Parünü thanyinung chah, parünü chojünung chah lango tikehrü mah-o pü. Nü la siking, nü phamüling lümnung kohle, tangi ang. Abüdongba Jisu Khrista rü lümchung lile, nü khümchonungba, tunüo khitangrünü. Hila, khütang tsiza hita yo lile, künyangnung nyangnyü role, künyangnung nyangnyü role, romang khüdu tu mütanung ta, künyangnung nyangnyü role. Limih phamüling, tsüa yua amütsa, alongdi müliba suro, lümdanü alümthingbanü jing mükangdi linge, hiri apüm nyümong khüdula khyamüi pehnung, ako künyangnung nyangnyü nü khyang hiro jünung. Shomülang nyü züduba tsü khüta khüta atungyang nyüjing asi deke jünung shulüm nyü tsü züdure. Ade kukhi ko nübi akang amülongdi, lümdanü phamülingnü jing liba tsü, Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba Bible ko ihsa te yoba tsü, thali thingre, thali thing. Abüdongba Jisu Khrista-nü thalinü abi chah thingke, thalinü dangkhidangnang, thalinü kihchi, yuje la, tingtingnü yanung shulüm Abüdongba Jisu Khrista rü anyingchoba lile. Khüdubi müküp thingko amüko ngucho mah-o, anyübi müküp thingko amüko ngucho mah-o, asangbi müküp thingko amüko ngucho mah-o, thali müküp. Khode ihsanü, akhudiba yangthsarüti akhi 18 arüh yareba khüdulanü khithing wünungnang. First Kings chapter 18, verses 41 following. Hila Tsingrangba yunü hita yo lile. Elija Tsingrangba chah yutsirü azikehrü khüdu. Limih la lirütinü khükhurü yocho münyichonü limih yang kang asangba achangsho tashi tsing mümüdhecho. Elija ichi müsurüba, alongdi müli suro adrongbi mütoko, phamüling adrong mütoko, ako yangthsarünü, müyurünü, Elija te kihchinü, Abüdongba te khode Elija-nü dangkhidangnangcho, Abüdongba Tsingrangba-nü thali arüh dangkhidangnang, yuchinü limih yang tsing müdhechacho. Khode Elija-nü dangkhidangnangcho, dangkhidangnang thamba khanglang, Elija-nü akulibong te hita yoko, ai, ikulibong, tsing müronang, wünü thingthing ho, alang tsü thingthing ho. Akulibongnü chadurü, ashula thing müdhecharü, abinü thingko ro, ai, Ibüdongba, tusü mühle, ning ariri shasha. Adesü thali thing ho, adesü würü thing müdhecharü, asusu duirü Ibüdongba. Adesü thaling, adesü thing müdhecharü, asusu du. Adesü amünga piu, athoro piu sü würü, ya, ning ariri shasha, tusü mühle. Elija-nü, müsisü mühle. Adesü athenge piu, akulibong te, thali chadung, ako thing ho, ako yode, akulibongnü yocho nyinü chadurü. Athenge piu khode thing müdhechachonang. Akulibongnü Elija te yorü, ai, Ibüdongba, ihnü ashula, nyükhi müyo ta roh-i ihnü ngule. Ashula ihnü ngule. Hütsütade, akulibong te Elija-nü, tsatsa wang, yangthsaba te. Tsingnü müiba te, nü tsatsanü kulang wang. Tsing amüla royale. Ashula, nyükhi ai kya ngucho jingjingnü, Elija-nü. Tsingnü müiba te, nü kulang tsingi. Khüdu bithing, anyü bithing, asang bithing, ihsa-e langlang, hau. Ihnü dangkhidangnangba sala mülaling tu mah. Tangi Elijah-nü, adesü khüdu bi, anyü bi, asang bi, müyü bi, münga bi, thüro bi. Tangi bi usü, adesü thingho. Mülalingba aikya. Elijah-nü thingdu thingsohcho. Tsingrangba-rü thsayahiya münguchita shi. Tsingrangba-nü nyingchoba tsü khüta khüta nguchiriri koba Elijah-nü thingdu thingsohcho. Yujenü tsing alimih yang jüro müsucho, tsingro müsucho. Limih la lirü künyang müsucho. Abüdongba-rü nguchi tsü hütsüre. Khüdu bi mükohcheh, anyü bi mükohcheh, asang bi mükohcheh, adesü thali thingre. Adesü thali müküpre, Abüdongba-rü anyingchoba tsü lede lidu linung. Ihsanü Bible la khode, Luk akhi 1, arüh 39 lanü khidingnungnang. Luke chapter 1, verses 39 following. Hila, Elizabeth ko Mary nge yukheh, ihsanü lede Christmas bekhyah, hiba yukheh yuchire. Abüdongba Tsingrangba-nü throchehba Elizabeth. Abükyü chahnü tsuzarü nümüsunü Jisu Khrista tenü ako abinü yuse hinung epü choyo yobacho. Elizabeth, nü ying khüdi shiroko, abükyü fü müding kangcho, müdheroko, tange nü ying khüdi, tusü, afüla, azarü hichoba, azarü mungchoba, mümüdhe. Khode, Mary Abüdongba Tsingrangba nünü jing, nü chahnü, Tsingrangrü tsurü nümüsunung e, abi te Emmanuel tsinung epü, Mary te misha ninglang riwürünü yocho. Mary nü akünyangnü, khüdubinü, akong ase limih azong lilang abinü, Elizabeth shirünung shulüm, shangnü wücho. Khode, Mary nü, yangchinü, Elizabeth rokula müta yo, Elizabeth te khode, salüm yu, yocho. Hütsütade, Elizabeth mila liba, chonu tharo liba akhunga, hütsütade tu, akhunga tsünü, shongchi jüchoe, ako Bible la yo lile. Mary yuse, yuchinü, mila liba, chonu tharo liba akhunga ashimülung tsünü, shongchi jücho. Elizabeth alongdi mühle. Azarü müwajünung epü yoko, chonu hitoi rorüba mümühachi, kümüdeo hütsü bekhyah, doctor, nurse, azarü lirü mülirünang, thingnung shulüm müliba thsanung e. Mahkhang anü lile, nü mülile ko nyitsarünü, copperized roh-i, athingrünü, tsünü, müthingcheh jüba linung kohle. Mahkhang kümüdeo khürünü la, ai, hiba tsuzarü la, asücho thsae ko, ako mii yoba linung kohle. Elizabeth alongdi müli changka, chonu tharo dashi nü ying khüdi, tsuzarü mila zehcho mümüdherocho. Ta khode, Abüdongba anyingchoba, Mary yu tsünü, khode hiba akhunga yang züducho, ako akhunga chah khode hiba yuse tsünü, tap jücho, thaba jücho, hütsütade akhunga tsü milanü shongchi jücho. Abüdongba rü thsayahiya, Abüdongba-nü choyoba tsüla, chünye mütikehrü roh-i, alongdi mülirü roh-i, tange nyümong khüdu khüta khüta tikehnung, ako hütsü nü nengdang amüwanung thsanung. Amüi shangrü tsüti, Abüdongba Jisu Khrista jingte tusü amükohnung mühle. Abüdongba akang liba Tsingrang, Abüdongba chah yudsi khanglang, nü nguchi khüta khüta kohchehnung, nyümong khüdu mahkhang khüdu khanglang la, nü amüwanung tsü khüta khüta ngunung, ihsanü, hiba yukheh la sü tsitsa ngu lile. Ihsanü, khishikhi thanyangba khüdula, khode thinungnang, O ying longlüm ying ko ta jam jam. O ying longlüm ying ko ta jam jam. O ying, o ying, o ying ko ta jam jam. Complain ta thsa konü, ying du ying. Khi torünü yoba tsü. Abüdongba te ihsanü adrongbi complain thsarü, Abüdongba nguchi abi bekhyah müyingchehrü, amümüwa ngunung thsa kangberü, tange ying du yingre, müjamjamba ying, nyümong khüdu nünü hiba amüwanung, nyümong khüdu hiba atbachi, nyümong khüdu hiba nguchi atsa tsü, nünü atsenü nünü ngunung, ako nünü khyüchonung, Abüdongba Jisu Khrista yula, tsitsa yo lile. Ihsa lithro la, adikehcho khüdu, kang anyüh li khu tsiko, ihnü aning müyore, ta kukhi khüdu la. Au, hiba limih lanü, za tsibecho. Sobecho. Au müli kukhi khüdu liwünung chomilarü, ako mürürü, alongdi mühle. Nguchila au yacho, au soberü tsü, nguchi müli adela, chonu tsingunung müli. Khüta mütsa, kuthsilang aronung müli. Khüta phamülingnü jinglicho, ihnü müdhe lile. Arüh kukhi phamülingnü, lümba ananü lide, nyümong khüdu, LIC office lang, khüdu birong ko tsicho tsü, ani to, tu tsata nengdangnü a, ko tu mülüm, wüko, tu tunang mao ko yode. Nü ni nengdang, nührünü, kang ashulang, bekhulangnü, nührünü, LIC club yoba jübasa, LIC apply thsa yoba jübasa, adela mature thsako, adela thsako, hütsüko hiba tsi hi khyang, ako yocho. Nü chobeko, ani sobeko, longri phamüling, khangthu yoba basala, nü chobepü lide. Office lang tsiwü, thingde, yujenü, adela, akhehchehnung bekhyah chibeko. Akola sign thsanü, tsi LIC office lanü, tsi jüde, lakh müya, 4 lakhs, khehchehba jücho. Arüh kukhi, ani tonü, tsuzarünü, khode khangthucho tunang, apümnü chaba lide. Hiba amüwanung tsü arüh kukhi yang rocho, adikehcho, ihnü müdhe lile. Tsingrangba-nü nyingchoba tsüla khüta khüta nyümong khüdu dikehnung. Tsingrangba-rü amüwanung tsü khüta khüta nü chobeba alongdi müli tu mah ko lide. Aya. Hiye ako dikeh dunung. Adesü ihsa lithro la thezarü khüdu. Interview. Army la interview jüko nguchi khüdu nengdang. Kang anyüh li khutsiko nü ying khüdi. Arüh kukhi nye khüdu dusü nguchi la. Züdurü müli alongdi müli ko liko. Nyümong khüdu. Watha khüdu rocho post office lanü thingkhanglang. Nü akolang interview jübasa select thsako joining report jang. Ade dashi apu nguchi la khütang tsü nguchi army nguchi la ako ngu office la nguchi yale ko. Lithro la dikehcho yorobai. Nü chobeko alongdi mühle select müthsacho thsae. Ako apa adesü nü thingke khürü khi thümbo yangchia choba. Watha ronü, atsiba ro züdu ade dashi arüh kukhi, hütsünü kang yale ko. Abüdongba Jisu Khrista nguchi tsü khodesü amüko müngurere. Khodesü mümünure Abüdongba nengdang. Bekhyah la lero hita du shirünung, bekhyah la ngudunung, bekhyah la müwajünung. Akhodiba tsü amüko ngunge anyüuba, anyüuba tsü amüko ngunge sü asanguba, Abüdongba Jisu Khrista nengdang. Amükonung tusü mühle ihsa nengdang. La ya tsing mahpü tu nyekhi ai kya tu shupala hütsümi. Nyekhi ai kya ihnü kheta roh-i ngule. Tange hila Elijah-nü aya yangthsaba de tsü shangding, kulang shangwangding, tsing amüla tsele. Amüwanung tsü ai kya roh-i. Tange nünü hiba amüwanung tsü tsunge mütsukhangnung. Abüdongba-nü nü müwajünung, Abüdongba-nü nü tronung. Mark 12 la adikehcho yukheh khüdu Jairus tsula to changnangcho ko sobecho. Alongdi müli changka bepü. Atsula to soberü tsü kula alongrinü jingbeko. Tange Abüdongba Jisu Khrista-nü hi sücho mah abükyü yüpse yüpchoroba tue. Atsula ba kangli rosohchoba, ihsanü Mark 12 la tsitsa ngure. Süchoba mah ko nü nguchi. Amüko nguchoba mah ta bekhyah khüdu nengdang kyashang yarüba. Tsingrangba-rü bekhyah la la khamüsu dunung. Tsingrangba-rü bekhyah la la kangli ro dunung. Thali thing müthehchang. Thali thing. Abüdongba chah thingkeng. Abinü nü müwajünung, abinü nü tronung. Abüdongba Jisu Khrista lümchung tsü nyümong khüdu khüta khüta tikehnung. Hütsüba nyümong mümüdheba nü nü shiki shonung. Ihsa adrongnü amüko ngude. Hütsü tue ihrü kukhi la amüko nguko ko changka bere ta Abüdongba-nü la nyingbajo lile. Ashükang rüroh-i ta Abüdongba-nü la anyicho thali nü yang hirojünung. Nü nengdang lüpcho müsho rungnüm yoba jole. Nü nengdang lüpcho khütang yoba jale nyümong khüdu lero chidunung, nü bekhyah la chidunung. Ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nyümong yingnung. Abinü nü khyang tu nyümong bekhyah yoba joliro, Abüdongba Jisu Khrista-nü hiro jüdunung no. Nü suza dali, thali thingnü, abi chah thingnü. Khüdubi mükap thing, anyibiu mükap thing, amüko ngurang. Thali yadesü mükap thingre. Abüdongba tsü nü tsungtirü ko nü müwajürü, Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü nü langnünung. Khrista achomang khümki pohki ihsa apümnü, Abüdongba yuse atsa nengdang, abi khyang anengse chonung, ako Abüdongba yula yolicho roh-i, nü suza dali, Abüdongba-nü, nünü tu nguchicho, nünü tu kihchicho, hütsü lümkeh yale, abi bekhyah la dikehjünung, abi bekhyah la hirojünung, hütsütade Abüdongba khyang anengse jünung, dangkhidangnang, yingyang ko, hiba yuse khüdunü ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü ala müwajüng, dangkhidangnangre. Amüiba uwa, ihrü limih shutsa akang thsachonü, amüko ngurü roh-i, adrongbi phamülingre, tangi nünü la ihrü trore, nünü ihrü langnüre, nü bekhyah müyingchirüba du mahla, nünü bekhyah bechola ihrü khyang lang khangdu jüre, nü bekhyah yingnung, ako nü Jisu Khrista nengla amüwanung ngunung thsa, nünü ihrü apüm trong ko rükung. Nguchiti thüm ihrü za shozide, Khrista chomang ihrü apüm te ze lingba dangkhidangnangre, lede Abüdongba-nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.